Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré tedol sáte cúkuriya. E breaking news. Mondur uttore Jamunia Labuike second IDP kemfor modde 14,000 hañsá Rohingya koum ókkolore e IDP kemp gorí rakkíl de Mog bagi ókkole, ze Rohingya bái boin ókkolore aziya Mog bagir torfóttu Mondur foccím sáide Nafot Doirar uzu lora de félaiye, zetarare fuk sáide, dohón sáide, uttor sáide zaibolla sar, tara nizor farar ar Mondur tounot zaiba gela buli sar, lekin Mog bagir torfóttu paun de félaiye, ére zai no fariba, en hoiyóre ziyánor more Minglaji Sadi Roa hoóde fara, amor tura gorí sal, yián atrafar fara ókkole zai Rohingya sal, lekin tarare zur gora ze, tarare dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mare tarar uzu. Ar drone ókkol dahár ziyánor modde tara zeén arké zaha zaire, toitta zaire dhokasi boni zagói. Ziyánor modde tara sadde hámica Rohingya zeén nizor dec sári zeén dhokasi boni zagói. Arkanor modde Rohingya zahazor bútore tara ar uggwá insánore Chinese authority di fare buli óre añára investigation or modde hodún insán ókkol zanai, lekin yián investigation is going on. Añára aró zani faijjí de Mog bagir torfóttu hátiyar dóri táke tarare e honó mikká zaito no de foccím sáide baade ziyánor more Rohingya bái boin ókkol egin solafera óite hátiyar lóti óte fare muckil ódde tákile tarattú zaire toitta sára loge fore. Lekin Arkanor Rohingya ókkol eginor mojburi gorí félar, itara nizor woton sári félar, nizor woton sára ódde tákile Bangladecór modde 2016-17 aiccé de Rohingya bái boin ókkol izot nizor decór modde wafes zai no fare. Ar hodún asé de inore wafes de féla buli sar, ziyán international community ttu yiánor immediately action lon sar. Lekin añára Rohingya bái boin ókkole beci se zentu tiañ fai hítara mehénnot gore. Arkanor zobinor UN or torfóttu tiañ no de, UN or torfóttu insánor rights ola buli haz gore de, nizor information nizottú collect gorí óre UN or hañsé submit goron sa. Añára Rohingya youth ókkol hár ekzonor zimma. Media ókkole tiañ de de híkka no duri óre beci se nizor koumor óre UN report collect gorí óre UN or hañsé zoma dibolla buli óre uggwá Rohingya maiyafuaye añárare aros goijjé. Arkanor Rohingya zodi beggín dóri lora de féla dói tákile Arkan yiánot óite summer time or modde Rohingyattún beci muckil hálot ot zaibo goi. Ziyánore Arkanor Rohingya tika rakíbolla buli hár ekzon responsibility. Lekin Arkanor Rohingya tiki tákibolla buli mehénnot goijjé. Ar hítara átottú mobile phone ókkole Mog bagi ókkole hári loi félar. Hár ekká paun diye Mog bagi ókkole Rohingyare Arkanor modde.